Пиллӗкмӗш професси чемпионачӗн пӗр тапхӑрӗ ҫак кунсенче Шупашкарта иртӗ. Хими анализӗ тата электроника специальноҫӗсемпе 26 регионти студентсемпе ҫамрӑк рабочисем тупӑшӗҫ. Чӑваш Республики ҫамрӑк профессионалсем чемпионата чи малтан хутшӑннӑ регионсенчен пӗри. Унтанпа пирӗн патра тӑватӑ чемпионат ирттернӗ. Хальхинче Мускавран, Самартан, Челябинскран, Тамбовран, Новосибирскран регионсенчен 36 ҫӗнтерӳҫӗ килсе ҫитнӗ. Кунта мала тухнисен ячӗсем пуш уйӑхӗн 31-мӗшӗнче паллӑ пулӗҫ, Краснодарта иртекен финала хутшӑнӗҫ. Ачасене вӑл питӗ интереслӗ, мӗншӗн тесен вӗсем мӗн чухлӗ ҫавӑн пек профессине кӗрсе кайса ӑнтӑлса вӗсем хӑйсене хӑйсем лайӑх ҫак профессине алла илес тесе тӑрӑшса тата ҫак профессипе ӗҫлесе хӑйсен пурнӑҫне йӗркелесе пыни пирӗншӗн вӑл чи хаклӑ. Студентсемпе пӗрле Шупашкара вӗрентекенсем те килнӗ. Вӗсем WorldSkills пӗлтерӗшлӗ пирки, ӑста рабочисене хатӗрлесси пирки калаҫрӗҫ, ӑсталӑх класӗсене хутшӑнчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов.